this is Blaenau Ffestiniog. Yeah, it looks different. I never knew it now. Well, but you did then. Yeah, of course. Okay. I don't know what. What? Where are you going? Well, wherever they're going. I don't think we should. They look like a bunch of kids. Yeah, we definitely should because we're just a bunch of kids, remember? Oh. Oh, Oh, come on. We need to wait for Rory. Rory's going to be here in like 5 minutes and you know he'll be headed this way. Come on. We don't know that. We don't know these people. We don't know that you'll find the way here. Oh my God, you're 16. Enjoy yourself. Oh, can you hear that? Can you hear that? Can you feel that? It could be anyone in here. We're trying to keep things on the down low. We're going to have a good time. This is not, no, no, no. This is not happening. Look, it's now or never, isn't it? Oh yeah. Oh, this is sick. Oh my God. Who are these people? Look at their outfits. This is amazing. Oh, look at this. You gotta tell me this isn't sick. Look at this. Yeah, yeah. Yes, you are wearing that. Come on. Put this one in. Things I do for you, I swear. Get in there. What? What is that? Oh, perfect. You look amazing. So good. What is this? Come on, girl. No. This is so... Yeah. Okay, perfect. wisgo? Skyscraper i gael hynny, iddo fo. A ti, be wyt ti fo? Satellite Cymru, be ti'n feddwl? Jesus Christ. Just party, dio, Thomas! Just party. Sgynnoch chi unrhyw syniad beth sy'n digwydd? Mae'r dyfodol yn siarad efo ni, yr actual dyfodol pobl go iawn. Falle bod yna rai ohono ni'n galw, neu, neu'n plant ni hyd yn oed. A ni, di'r unig rai sy'n gallu clywed nhw. Ni, yn tre ni, yn y byd i gyd. Ni di'r rai ola sy'n gallu clywed nhw. A beth ydych chi'n neud? Cymryd y piss, cael yn smash! Calm down, Thomas. Calm down, Thomas. Dy fatha ti heb di sesio dan bont o'r blaen. Do, wrth gwrs nes i o mond achos bod na'm byd gwell i neud. Achos bod nhw wastad yn deutha ni bod na ddim dyfodol yma, ond dyna'r pwynt. Dych chi ddim yn gwrando, na dach? Mae gynnoch chi ddyfodol. Ych dyfodol chi. Chi o bawb ddylai fod yn cymryd sylw. To a hoax? Yeah! Dio ddim yn hoax! O, as if, lle mae'r tystiolaeth ta, Thomas? Eh? Neu ti just really isio hwn fod yn wir, oes? Mae'r dystiolaeth yna, yn y negeseuon, a mae yna... Mae na be? Go on, Thomas, beth sy'n yna? Beth sy'n yna? Go on, beth sy'n yna? Fi! Ti yma? Hi di'r tystiolaeth! Ti'n mynd actually coelio'r cachu yna, Thomas? Pam ddim? Wel, dio'n deud y gwir. Ydy. Pob gair. So, ti o'r dyfodol? Ydw. Bullshit! Profa fo! Mi na i. Fory. Cwrdd â fi yn y gerddi. Gerddi? Pa gerddi? Gerddi Llechwedd. Ar, ar bwys o Ogofau. Y rei o'r sipwell, ti'n feddwl? Ia, reina. A wedyn be, ti'n mynd i hedfan i ffwrdd mewn spaceship neu rhywbeth? Na! Na i ddangos y dyfodol i chi. I phob un ohonych chi. Na i ddangos y dyfodol i chi. Mae'r dyfodol yma! Mae'r dyfodol yma! Mae'r dyfodol yma! Aros. Fedra i'm credu bod ti yma. Ti wedi bod yn dilyn bob dim? Y, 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 y bobl yn y gyteuon? Do, do, ers y storm. Felly, ti wedi gweld... Glimpses, ia. Dyna pam bod ni dy angen Dwi yma i fynd gatre, na gyd. Ti newydd ddeud... Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod beth nes i ddeud. Tyd. Tyd.